Backyard garden, clean up drive, Dalalalug. Clean up drive sa ating backyard garden. All done. 1 hour grind. Scat. Ayan, backyard. Thanks God. So kunti na lang yung damo. Diyan na lang sa mulch side. Tapos may nangungulot. Ito na yung mukha. Medyo maganda na tingnan pag malinis. Ito yung kagandahan sa machine, power machine. One hour grind. Thanks God. Guys, harvest tayo ng 33 kilos. Tapos tag 70. Ayan. Dito sa backyard natin. So, laking tulong. Laking ambag. Sa ingon. Matoy. Short video sa ating backyard garden. Ayan, gumagapang sa lupa na bali. Ganda na tingnan guys, yung backyard garden na malinis. Short video. Thank you Lord.